Bosongo. Ndakogenda na simu. Gose kiabera omwana one gaki. Chi. Hi. Hai. Gose kiabera omwana one gaki nki nki kiatari kobogoreria esimi gaki konkomoakera. Tiga ebe ng'a gento kebe nkemobereti. Tiga ebe ng'a mong'ina oria tagosereti mwana one. Tiga ebe ng'a mbaireti mwana oyo kiara, ase eng'encho etari eng'encho yaye atari kobwata simi. Tiga te tiga teba buna ndengerereti, ase eng'encho omong'ina oria ndam yaani timanyeti eki ndamokorere. Akong'a ebirengererio narengereria, ekero natang'erete ebesa yane, tokorane, tinya konya gosoyia omwana one ase ebinto bi bitabwati nonya na amagoro. Anyway, tiga ntige kona korengereria amang'ana amange, calm down, tiga ndaraike ase nkogenda, lakini Tinyora ng'a egento ekebe kiakorekanire omwana oyo. Ai! Ng'aki aba? Ng'ore nyomba? Oh, mara. Ngai kwenda korwa mambia ntarakora. Omonto na oborie riswali buna eri? Aki bono mokaye mbobe nakoboria, ase goika nkoborie na omwana ominto naki korwa mambia ng'ai gwachete ntarakora. Egasi na abana mwaye ng'ai mwaikeire? Gasi ki? Inche nabo. Aye na mama, nyamusi ng'ai aye? Mama nagokaneti amang'ana ayio tigana. Inki bono okonya koirorera irorera amang'ana ataiyo? Mokaye ngwanche orotegere buna mama agotebetie, otigane amang'ana ayio. Tigana. Rangereria omoseke ore nyomba aria tokwanie. Noare nyomba genda aye. Namorangerie motebie nonde isiko aa. Nkaye gose ntata kware korigia nagotebia noare nyomba. Bai mokaye Mose bwakire. ke nkoragamba mwaye mosubati omino iga, Ah, gosori twarenge ake. eh ng'aki ogenderere? Buya. Aye mbuya kwaa ng'aki amang'ana aria twakwana kwaikire abwo? Eh, kwaa nkwamanya noarika? Aha, korera chiane mbuya kwarora bare ng'aki kwarora bagenderete barobwo. Mbuya bare, lakini nyorete omwana, nanyora tu tata nere tokwanire. Aragosoria ekeegwa rende, lakini rende. Aya ntiri goikaransa, etore bwango omuse. So, timanyeti naki torache tokore ase eng'encho mwantebete gichia igoro lakini ting'icheti. Ee nagochikoche. Namwang'iche rero because nari chishughuli chiria nabwate, bono nabuga ng'iche rero. Naki ng'oboete omanyete nare ng'aki ngoe dress iga goika ng'ebise egetambaa eke so that timanyekana ng'a inche nigo. Ee nagotebirie. Nere reason ya egetambaa eke nabwate. Aba mbuya mwaikire, ngosoka narenge, Okay. akang'ana abwo togasanga ake bono to Aye, ng'aki omogaka, mbuya inche nkwamanya. yana yakora. Naki okorokwa? Oo, igo tomaeti pi. Yana yakora. Mbura otakwera ase estory eye. Aya mwana oyo nigo. Oyo, Eh. oyo nere bono, oyo nere nabe nka uncle yane, nabe nka tata nere onaririe. Naruete Oh. naseretigwe Eh. nere menyete mwabo. Bono omwana oyo, omwana oyo, inche namoretete, ekera namonyorete enchera, aseriri, naende nkamomenyi mwane, ase amarieta ange okong'osandwa, Aye nosandwa. nere inche ntenete echifu ya ekenyoro keria kia Nyabworoba. Bono nkare omongwana oyo, tiga mwane, noo amenyete, ong'igwete? Naigure kabisa. Mwana mwana goikara ng'a oria bono otware ribero gocha iga. Aa ntori goikaransa. Eh, naki mwakora naende igo. Eh, tobwate amang'ana naende enkechiri Mm. yao ogokira, ong'igwete? Ogokira ki? Igaa bono nkechire. Yaya Rora gakwa. gese nonya nare korwa aria bono nkokire. Aye omogaka oyo, Ngiya kogechire mono. aye omogaka oyo, surely mobwate amanyinga bore ekenyoro eke? Mochande omwana enchera eye. Ring'ana eri nerikong'u naye Eh? ogokwana. Aya tegerera, yaani motete morie morie omogondo pi, obe omwana oyo, ase eng'encho ase akwete. Omo- Ango korabi korabi Ah, eh, korabi eh. ake igo. Tetoire ng'ora oyo oyo ne abeng'ane yango ya. Ah, nagaragariwa aye. Tabwati mang'ana mange tetaerese egento giatoreta. Toise gokwana igo etonya koecha chinkoro naende ntokwane egento giatoreta. Enkore- Nkuerese iga, omwana oyo inche namonyora juzi. Nkamochika achiche. Igo ndire riagera nkamochika akore ki? Achiche Inki gocha. motamoroterete mo inki motachete mogo momorotote ekero are omo kare kare omoke? Aye ebinyoro namange, Eh? kwamanyereirie. Ekero narigereria tigeti komoesa ng'a nchikere nka, ekogera narengereria ng'a tintageti gochaka kobaa bwoba naende batware nchake korengereria ng'a naki gose yabete gose. Bono nabutora. Iga edalili buna kwarora, nabo Taiyo. kwarora ng'a tararorekana pi. Ekogera mbori ng'a mbuya agendererete. Goikera abwo gose igo bono inche ndakire komoa oroboti. Igo omwana oyo tachieti, tachieti sobo. Aye bono nachakire rende gokumia, onde taiyo sobo rende. Amang'ana aya mama bakwana agasogete. Takabwati obomaene. Erabe ekeene gose? Lakini ah, mwana oria aya. Naye bono are gochia gaki. Tabia eye tabwate gose ng'a oyo gose okamo okamogengete. Anga tachieti ase omanyete, omonto rende ekero kwarure ase obo, Ee. ase oragende nka. Actually nka erinde agende goteba omo onye omochando obeire. Egere Lakini onye tokwane. taraika kasobo. Na nere nabo erabaise koba ekeene. Aria taiyo. Ng'a gose okamogengete. Igo ng'aki kwanyora igo ndipoti ki obwate ase obweng'e ore ang'e, korwa onye okobiara aria. Inche ekero naika aria, bono nonya amang'ana mbora naki bono ngotebia abanto baria ng'a ng'a mosubati taiyo nka. Yaani bono ase pi ng'a naki bono okoeresa, ng'aki orabatebie, nchera ki orabeke amang'ana mpaka ba understand ng'a tomanyeti ase mosubati obo are. Ekogera ekero naumera tata, twakwana nere. Igo twakwana tindochi ng'a nabwate ekerengererio kerabe ng'a nyamusi taiyo gose ase tore. Ekogera nigo ambori ng'a mbuya tore, gose bati mbuya are. Bono Gose bono arabe okonya gokoigwa, Yaya. ng'a ng'a tiramoikera bobe. Yaya. Maete tindamoakera simu, ase eng'encho eng'ana eye neng'o. Tamanyeti kende, mpaka nonye bono ogantebia ng'a naki, mwana, moche moche nere ekero mogocha gocha gotokwania, mbae nonye na eritoke, mogende mono goo. Tamanyeti kende. Yansinyanche korwa ime yane, nchera ki bono ndamotebie, ng'a timanyeti ase mosubati are, gose ng'a nere nkorigia. Mobwate boria amanyinga y'okomenya omonto bori inwe. Teri ebahati enyorete sobo gese agachiete are omwana omosinini, akaboni, achete korwa ototanga omonyore ekansa eparamanta aria, ngocha komochika ache gocha toche gokwana amang'ana abere mbwate. Igo nimbwate esemi nkomoa nkegwa na amang'ana ande namotebie, kende nkeri giasarekire, okoba taiyo. Aye, karatiga, karatiga aye moigo, igo ogotegerera nkobanga. Oyo noyo momura omwabo tata omino? Inche nyakundi, momura omwabo ise. Nyakundi momura omwabo ise. Eeh. Yaani tobwati tori kwegosa, moraire buya pi, Yaya. mokoraba akamambia gwakia, tari bo? Ritang'ani rindake mbuya mono naki mbuya orerete omwana oyo. Aye kora nko yaye, igo yarenge ngotebie iga, eh. Mang'ana aro ntaete kwera na omwana oyo, abere agotiga naye oyabwatera ororo, nkwachete koba abanto bande? Eh. Oito bono ebinto akobora. Mbo, ase goika ande otote omwana gose oretere banto. Ngaki akoba abanto naende kamanyete bo omo bo omochie bwa omonto. Ayio naro natagete. Eh? Bono iga omwana, gokorwa noroche namang'ana abete igaa na omoke kwarenge tokonyara koinyora. Lakini rende egento nakorangereretie mono anene mono nkwerese ninki, eki tore naye rema, rema ki tore naye chinsa ne chingima. Bono natete ng'a ng'a ekenyoro eke na egekomu kere, egesani na inse agakwete, nyoko buna agakwete, inche timbwati morembe nonya ninche. Na ekero inde omogaka iga atwo, namenyete aroro omanyete inche bieka, abanto baminto mbang'aneti. Oratiga omogaka oyo. Tiga torakore amang'ana eh. Oyo.